Hmasang Thawnthua milom mythical creatures Khovela nam sang te hian kan culture thova hian Thawnthua milom le ramsalom bi soitur kan nei thau hi lome a then te chu mihring ang si in thil ti theina chak tak nei ten nia a then phei chu a chan ve mihring a chan ve dang ramsa ten ni bok chuti lain then khat dang le te chu hetia kan ngai tu le kan lo suang tu ayam mak ten ni bok chutiang Hmasang Thawnthua milom le ramsalom then khat te chu ilo en teang pakhatna centaurs hei achan ve mihring achan ve hnuailam sakorania hei Greek Hmasang Thawnthua Greek mythological creature pakhat ani Northern Greeka Thessaly tanga local ni in an soi thin chumi hmunami te sakor chungchuang mithiam te ming thanna nasata ka tanga he Thawnthua hi lo ir chuak ni in an soi pok patni na dragon phei chu nam sang culture a om de ofeke moni chu ati theya abi kin chaina phei chuan anlal emperor chin chiana symbol ani an soi dan tlang puya dragon pian zia chu ataksa chu rule pui ang ania phulip scale anei shuba tha wing lian tak nein meial aphu chuak theibok Thawnthua John dragon hian ro om na puk an veng tlat mai thin ani pathumna Paris hei poi Thawnthua tam taka langa atlang puin an du oma an ngil nei hle thin kumlai hol middle age chun lai mi te chuan Paris te hian no pang an ruwa anaya fairy beings an ti ho changeling san ti an lo da le thin in an ring ani palina giant emo ogres emoti ani thin mihring pianzi ang si lian tak an nia amuin ti te soi thin dan chuan an hlaom hlena an mol hle thung mihring saia khosa thin an ni heng giant zinga lar zual te chu Bible Goliatha Cyclops Atlas le Greek Thawnthua Titan te khan ni pangana leprechauns heng leprechauns te hi Irish South Thawnthua fairies ania mi tran puya ngai na tom takan nia rong hringa inthuam chuak vekin apron anora bagel su bunin lukum sen an khum tlang pui thin leprechaun te hian zu music le infiam na an ngai na hle thin bok ma sen zinga then khat te chu an chim om ve hle thina chung te chu dwarf elf gnomes pixies ten ni parukna mermaid hei tui chung nula kan ti khania mel thatak niin kan ngai thin akonga chin chungla mihring noilam sangha niin kan soi thin mermaid Thawnthua masaber ne ngai chu atar gati Thawnthua khania agat resi BC sangkhat vela Syrian ho tha pathian nu ni atar gati son mihring ne na tha polin fa aneya mase apasal mihring chu thatin afa chu kalsana dila azuang thlatadaya chu dila chon tuna mermaid kan ti ang hian ain siam ta ni in an soi ni pasarina trolls hei Scandinavian Thawnthua milom dum ren run mi ti chiat le ti na du tak le mol takania no pang mu hil lai ru chuakin an faten lo da lo thung thin ni in an soi trolls te hi an mit a thawak lo leya chubaka zana an che chuak tlang pui thin a chan chu ni engina en vai chuan lunga an chang thin ni in an soi ni pariatna unicorn chu sakor pianzi ang sakai bak nei mei ang nei elanga khabe mul nei antelope anga ke nei le achal taka ki pakhat nei ani kunlai hol medieval laya Thawnthua takania mase unicorn te hi an felin an thalea tui anti thiang lim theya tuya tur ompo anki tuya chi in anti fai vek thei bokani unicorn man thei dan an sei chu nula toktara man turania tijon unicorn chu abula ngai ngam takin aron bokzal ve mai don ni in an soi thin ni pakuana vampires ta chu an chaka an rap om hleya mihring ti sen do tan nung le dam ania mase thingzum tak an lunga chunin an thi ve theinia rin na po om mithen ka chon vampire hian min tina tur kan in veng don ani chuan purun var holy water cross le Bible te in kan in veng theya heng te hi vampire chon an hlau le thin an ti bok ani somna werewolf hei hi
lycanthrope sang ti boka culture tam taka lang thin an ni na pa nga ya chuan mihring an nia ma se chu chuna ani thin amai ro chu thlabial zana sihalan chang thina thisena tui halin andun rong leya puisak an nei to lo ni Hovela ram upaberte oldest country in the world engram hinge upaberang ti hi chan harsa takania manai ancient world ta lalram tam taka om to thina China Japan Persia Greece Rome Egypt Korea Mexico le India ate heng ancient empires te hi tunlaya ram nen chuan ain anglo hle thungani abik takin ram upaber ni thei tura rin ram pathum te chu pakhatna San Marino ziek tu then khat le mi then khat te chuan San Marino hi a upaberin an ringani San Marino hi ramte takte ni in Italy ramina hual chuak te uthoni heram hi September ni thum kumsi zathum pakhat khan ading tran toa San Marino ram dan pui chu khovel poa upaberani nge anzia tan hulma saber chu sangkhazaruk khan ani San Marino hi kum zathum pakhat khan din ma se kum sangkhazaruk somthum pakhat ma khachuan independent angangai ani loni panina Japan chon San Marino ai upazokin anin chala kum BCE zaruk somruk khan lo om to in anin soi Japanese history landan chuan emperor masaber emperor jimu chuan Japan hi BCE zaruk somruka dinani atia history puma landan chuan Japan hian op tu chi sang anei nem lea Japan ram hian kum BCE zaruk somruk ki antin tran kum ti in anlom thin takna khovel ram tam tak chon Japan ram chu kum zabi som pakona level khan apiang tran chau anti thungani pathumna China Chinese history dynasty masaber chu sangthum zanga kalta ai ma rei to ani feudal Seng dynasty chu zabi som pasarina tanga som pakhat khan dinania masa China chuan BC zanhi somni pakhat chu adin angain alom thinani kingsi huang chon China ram emperor masaber ni in ain puanga 3rd century CE khan Han dynasty aron ding trana 13th century khan Mongol chuan China ron runin an op ngalani Republic of China hi kumsang khazakwa som pahnia din ni in kumsang khazakwa somli pakwa China chu People's Republic of China ti in thak ani Khovela ram upaber hi soi ahar lea ma se kong sang atanga te nu in San Marino Japan China ti hi ram upaber pol pathum ni in mithiam te an ngai ani Khovela atop khok berni na neite World Extremes pakhatna Khovela thlinat na lai ber Commonwealth Bay Antarctica hi tlitle nat na bernia record ani atle chakzong chu darkar khata kilometer zathum som ni ani April ni som panhi sanga zakwa som thum pali khan Mount Washington New Hampshire USA mimal te a chuan darkar khata kilometer zathum som sari pakhata chakatle ani panina hurricane naber USA thipui chikhat hurricane tle chakzong chu ni som pasari tanga ni som pariat August kum sanga zakwa somruk pakwa a hurricane kamiran ti chuan Mississippi le Alabama vau kamanoi faktuma an record le te danin darkar khata kilometer zathum som ni panini pathumna tornado naber April ni sanga zakwa somnga pariat khan Wichita Falls Texas USA atlea darkar khata kilometer zali somnga chakin atleni palina khovel mun lumber Ethiopia rama dalol chu chorolin englai po in degree somthum pali point pali lai lum mani pangana khovela mun rober chile rama atakama thalera chuan kumtin ti thei deu tho hian ruwa atlangai manglawa khokheng po atua rei hlea kumsang zakwa somsari pakhat khan khokheng chu atop ta chawa kumzali chung khuwa akheng ani khokheng rei ber record ani bok chile homchin Pacifico sa chuan ruwa khat bak atlangai lo parukna jingni chuak ommanglo khovel chim top south pole a chuan ni za somriat pani chung kumtin ni chuak thailo chutiang chi chuan khovel mun top north pole a chuan ni za somsari paruk chung kumtin ni a chuak thailo ni
pasari na khovela mun vot per Vostok Antarctica chu minus degrees somriat pakwa point pani laya vot ani pariat na thasom pani chung vul sur na sat bertum Mount Rainier Washington USA February ni som pakua kumsaka zakwa somsari pakhata tangkhan February ni som pariat kumsaka zakwa somsari pani thleng vur asura ruwa singthum sangkha za pani laya sura hriathiam dan tura chuan tuirar zel talo se chu ain cher chuan cha zong po meter somthum pakhan vel ani pakuana kumtina ruwa tlak tam na ber India rama mosin rama chuan ruwa singkhat sangkha zaria somsari vel atla tutunen do Colombia chuan singkhat sangkha zasari somsari vel atla thungani somna darkar somni palichung ruwa bohok nemper Silaos la reunion Indian Ocean ni som panga tanga ni som paduk Mars sangha zakwa somnga pani khan ruwa sangkhat zaria somsari layat lani